Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naimbag nga oras tayo amin kakabsat. At tuy manayin ti kabsat kin kayemyo, Pastoran Mrs. Dumales. Tapno yigmi kada kayo, daytoy live streaming tayo. Kumusta kayo amin sa pay kumata, adda kayo nga nasalunat, iti daytoy nga oras. God bless us all. Hallelujah. Amen. Praise God. I am blessed. I am blessed. Every day of my life I am blessed. When I woke up in the morning, I lay my head to rest. I am blessed. I am blessed. Yes, I am blessed. I am blessed. Every day of my life I am blessed, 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 blessed. When I woke up in the morning, I lay my head to rest. I am blessed. I am blessed. Kumusta kayo kakabsat nga dita England? Da kayo nga kakabsat nga dita Spain, Italy. Dita Amerika, dita Hawaii. Kumusta kayo amin? Kada kayo nga kakabsat dito'y entero nga Pilipinas. Kada kayo nga kakabsat dita La Union. Kumusta kayo? Sapay kumati apo, tada kayo latang naragsak kinasalunat. Kitumay kami babaeng tinagan ni Apo Isos. Tapno tikasta, agmay sa tayo agdayaw kinag-survey kinkwana. Madaydayaw tinapateg-anagan ti Apo. Kumusta dagiti amin nga senior citizen? Daydayaw ti Apo. Ni Nanay, Ninay, Dilim. Kumusta ka, Nanang? Sapay kumata, dakang akan kanayon lata. Maragsakan kami. Tikan kanayon nga panakadadam, tida ito yung fellowship. Madaydayaw ti Diyos. Sapay kumata, naragsak tayo amin nga agsurvey kinkwana. Madaydayaw ti Apo. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now, And let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. When appointed mikin ka, tinaydaklan na panagdayaw kin panagyaman. Umay kami apo kin kababayan tinagan ni Apo Isos. Gyaman kami apo tidakkel nga parabor kin kaasim kada kami. Gyaman kami tigundaway Apo Dios ti panagministro kin panagsurvey. Ikararag mikit bendisyonam dagiti amin nga viewers Apo. Dawaten mi Apo nga papigsami da. Bendisyonam ida o God, spiritually o God, physically, morally. Sapay kadi amami nga nasantuan, tas ikati makyada kadakwada. E bless mo dagiti amin Apo Dios.
nga tattaw Apo, isuda nga dagiti agkapkapoy papigsam, dagiti masakit agasam Apo ida. yes, Lord. Ited mo tiragsak ti tunggal may sa Apo nga agsurvey. Tapno ti kasta mami nga nasantuan, makapagtultuloy kami nga magna, makapagtultuloy kami Apo Dios nga siraragsak, nga ti panagserbe Apo Dios kin ka, addarag uragsak pigsa na espirituan kadagiti biyagmi. Itin mikin kati gloria dayaw kin panagyaman kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen. Praise Amen. God. Praise Hallelujah. God. Nagragsak ti agsurvey ti Apo. Praise God. Iso nga, Amen. kantahin mi kada kayo, o siyak tinaragsak. Katkantate Praise God. amin. Amen. Makipagkanta kayo kakabsat. At Kanta ko'y puso kita, kanta tinahang naman. Tani Jesus kinsalakan na, to naragsakan. O naragsakan, unay, o naragsakan, unay. Imay keto'y puso, agliplipyas, o naragsakan. Nagkaskas Daaw ti ayat na, ayat nagpaiduman. At datal na oray rigrigan, o naragsakan. O naragsakan, unay, o naragsakan, unay. Imay kato'y puso at liplipyas, o naragsakan. Biat ko ita itinainas, di sao di mayipkas. Tal na adda dito'y kararwan, o naragsakan. O naragsakan, unay, o naragsakan, unay. Imay kato'y puso agliplipyas, o naragsakan. O may kaken Jesus ita, naliday akararwan. Baru akan tapiit den na, ragsak ngay duman. O naragsakan, unay, o naragsakan, unay. Imay keto'y puso agliplipyas, o naragsakan. Hallelujah. Siyak tinaragsak, Praise taadda God. ni Jesus kanya. Praise the God. name When of the kakabsat Lord. king kagayam, ti panagsurvey kini Apo Dios, iso ti karagsakan, apasat ti biyag iti tao. Kita niyo kakabsat, ado dagiti tao. Nga adwanda kadagiti kinabaknang di terabaw ti daga. Okay. Numan pa'y ti material abanag makatulong met amang paragsak ti tao. Ngem di ragsak nga sarsaritaan kinikan kantami. Di ragsak nga gapu kini Apo Isos. Iso timang penag kadagiti biyag kin kadagiti kararwa tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Hallelujah. So nga ni Apo Isos, addan ni Apo Isos kada tayo. Wan usyak tinaragsak, kuna na dyan may nga, umuna nga kinanta tayo, taada ni Jesus kanyak. Iso te, may kadwang kantaan tayo, praise God. Bibiyag ko naragsak, awan ti pumadpad, taadang ni Jesus kanya. Nasilawanin na sipit akararwan, taadang ni Jesus kanya. Iti imayen ni Jesus, nagtaeng dito'y puso, to'y kararwak ragsak na pagburburayo. Taadan ni Jesus kanya, awan kanya kunti panakayaw awan. Taadan ni
basun ko nagwayda ket inugasan na. Taadan na Jesus kanya. Idiimayin ni Jesus nagtaeng dito'y puso. Yes, Lord. To'y kararwak reksa nagagburburayo. Taadan na Jesus kanya. Ay agdipatay saan nakamaulan. Taadan na Jesus kanya. Tirwangan ti syudad makita na lawan. Taadan na Jesus kanya. Maysa Na maikot at wen puno. Taadan na Jesus kanya. Baso ko nagwayda Taadan na Jesus kanya. Idiimayin ni Jesus nagtaeng dito'y puso. To'y kararwak reksak nagagburburayo. Taadan na Jesus kanya. Inakto agtaeng Jesus anaran niya. Taadan na Jesus kanya. Naragsak wen naragsak ang ipanagka. Taadan na Jesus kanya. Amen. Idiimayin ni Jesus nagtaeng dito'y puso. To'y kararwak reksak na nagburburayo. Taadan na Jesus kanya. Kakabsat kin gagayem. Ni Apo Isus iso ti makabalin amang peneg kadagiti biyag tayo. Manipod nga ni Apo Isus kada tayo, irinawat tayo ni Apo Isus aman nubot kin mangisalakan kadagiti biyag tayo. Narikna tayo tinakas kasdaaw, apan nakabalin kinragsak, nga ipaay iti Dios. Isot gapuna kakabsat king gagayem daytat mga ramid kada tayo. Ang makabalin tayo latang agtultuloy ngagserbay kenkwana. Aduman dagiti padpadas tayo umay dagiti sakit. Umay dagiti naduma-duma nga klase ti pakasuutan. Iyat ko nga kablawan dagiti kakabsat, dagiti Javier family. Maysa ka dagiti panglakayen tayo ditoy Mount Calvary Church. Iso nga pimusay idikalman. Ket dagitoy nga pamilya isoda nga agladladingit dagiti anak da. Iso nga happy graduation manung inte. Mo kin pa-check nga dakan ijay balasoy ti daytoy nga biag. Kakabsat. Mr. Marino Javier, maysa kadagiti panglakayan imuna nga elders tayo ditoy church ditoy Mount Calvary. Iso nga imunan ti daytoy nga biag. Okay. So mapantayo ti mensahe ti biag. Kaya't kung basahin ditoy libro ti Matthew chapter 5 from verse 13 ti pangrugyan hingga na di verse 16. You are the salt of the earth. But if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men. You are the light of the world. A city that
sit on a hill cannot be hidden, nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lamp stand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Sorry. Adda dagiti dua nga kayat ko nga alaen tayo, ti daytoy apaset anay basa. Iso timakon ko na nga asin kinti silaw. Ni Apo Isus, innala na dagitoy nga nangyarigan kada tayo nga mamati. Iso nga datayo nga mamati kini Apo Isus, nayarig tayo timakon ko na nga asin kinsilaw. Ti asin kakabsat kinti silaw, may sada dagitoy akapatgan iti biyag ti tao. Nga usarin tayo kakabsat, tinaldaw-aldaw. Ti asin adda dua nga paset a kadakkelan nga pakaramatan na. Iso ti mangted ti makunkun nga raman ken mang preserve kadagiti banbanag nga kayat tayo nga i-preserve. Kas kumati karne tapno ti kastak at saan nga madadaal. So, nayarig tayo, akas may sang asin. Nga kunana dito, yung da kayo ti asin, ti daga. Kunana ni Apo Isus. Ngam kunana, no, ti asin ket mapukaw na, ti raman na, kunana. Anyan tungarod ti pakaramatan na pay. Awanin, kunana. Ket may belang, kunana. Ket badde-badde kenen dagiti tao. So, kakabsat da tayo ti asin, kuna ni Apo Isus, nga mamati kinkwana. Tapno ti kasta ma-preserve, kuma. Tital na. Di ba? No awan dagiti makunkuna nga mamati, Kristiyano, agserserbi ti Dios. Kitaan tayo ti aglawlaw tayo. Diba? Ngam, ti lubong tayo anapnuan ti kinadakas, akas nayarig kadagidi panawain, ije Sodoma ken Gomorra nga nagyanan, nagbiyagan ni Lot. Gapo daytoy nga lugar ije daan nga tulag ket may sa lugar nga nagdakes dagiti tattao ijay nga madamay sa a pamilya analintag iso ni Lot. Ket idi nga ti Dios ket ukom itinag na ti pannakaukom iti dayta a lugar ni angkel na nga Abraham nagdawat iti Dios ti dakkel nga favor amay paay iti nalintag iso ni Lot. Ket kunana ni Abraham no adda kadi tinalintag ijay ited munto kadi wenno hiyeg munto kadi ti pannakadadael dayta nga lugar. Ngem kuna ti Dios saan iso nga sakbay nga agtudo ti uraro kin asopre iti dayjay nga lugar pimanaw ni Lot kin ti pamilya na ket nasalbarda. Kastamet ti lubong tayo kadagiti nga aldaw. Gapo kada tayo nga mamati kini Apo Dios. Da tayo nga Kristiyano nga agserserbay ken kuana. Da tayo nga pasurot ni Apo tayo nga Jesucristo. Da tayo ti mang balbalanse. Mangmangted ti makunkun na nga
panaka-preserve pa lang daytoy nga lubong. Minton awan tayon nga mamati dito rabaw ti daga. Minton may pangato ti iglesia. Kakabsat. Nya. Ti Dios ited nanto ti dakkel apan nakaukom. Isot gapo na kakabsat king gagayam agtuloy tayo. Sika nga mamati, sika nga agserserbi ti Apo. Okay? Sika ti asin, sika ti raman, daytoy nga lubong. Okay? Adu dagiti mamati kadagiti nga aldaw. Anapukaw da ti anag da nga agserbay iti Dios. Napukaw da ti mamnay da nga nagserbay. Okay? Pampamunutem kabsat kin gayem. Niya po Isus kinunana nga da kayo ti asin. Di tirabaw ti daga. Amang ted, ti makon ko nga raman, mang balansay, mang preserba, ti daytoy alubong anapnuan ti kinadakis. Kakabsat, hantayo kuma, nga tumamnay, niya. Isubli tayo, nung napukaw tayo, dagijay raman tayo, dagijay sermata tayo, dagijay dadagsin tayo, niya. Isubli tayo, lagipin tayo, dagidi mo nang alaldaw, ti samit, ti panagserbi tayo, kini Apo Dios. Dayaw ti Apo. Diyes sumaruno kakabsat, kung nanada kayo, ti silaw ti lubong. Nya. Ket ti silaw, na masapol nga, dayta nga silaw, agranyag, ti maysa nga komunidad. Ket datayo, gaputad da kadatayo ni Kristo. Dayta, nga lawag, nga ni Apo Isus tinangibaga nga siyak ti silaw. Di jay silaw, nga dakin ni Apo Isus nag-reflect kadagiti biyag tayo. Okay. Ket dayta nga biyag, nga dakin ni Apo Isus nga dan kada tayo. Isu ti silaw, nga saan nga may lingid. No adda kada tayo ni Apo Isus, ket sumusurot tayo kini Apo Isus, kakabsa. May lasin ti komunidad. May lasin da ipagtaingan tayo. May lasin da giti sabsabali. Gaputad da kada tayo ni Apo Isus madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Dayta nga silaw niya. Ni kaanuman hanto nga pulos amakon ko na nga may lingid. Agranyag ket agranyag. Ijay tenga ti kasipngetan. Adalawag ijay. Ket tilawag ijay. Iso di jay ni Apo Isus anang lawag kadagiti biyag tayo. Tilawag kakabsat irepresentar na dagiti na imbag aramid. Okay. Isot gapuna ko na verse 16, let your light so shine before men. Aglawag kuma dagiti silsilaw tayo. Han ko mga may depth niya. Ado dagiti silsilaw anay depth apay na disconnect gamin. No madisconnect kakabsat, dijay connection tayo, iti Apo. Malus tayo, dijay devotion tayo. Malus tayo kakabsat, dagijay appetite tayo nga agserbe. Niya. Ket may depth dijay silaw tayo. Niya. Awanin tiranyag na. Ngayon kakabsat, panawinin tapno tigasta. Rumayray kuma, rumanyag kuma, dagiti silaw tayo. Madadayaw ti Apo. Ket no makita da, dagijay silsilaw, dagijay na imbag nga ramid tayo. Ag-reflect dijay na kristyanuan nga biyag tayo. Makitan to dagiti tattao, ket kunana, ijay maudi nga pasat ti verse 16 niya. Daydayawin danto, dijay ama tayo, anay langitan. Madaydayaw ti Dios. Haan nga da tayo ti may daydayaw. No agaramid tayo kadagiti banbanag apagayatan ti Dios. Nang nangron nga may daydayaw to dijay Dios. Ket dijay Dios nga pagserserbian tayo, mapaisem tayo, maparagsak tayo. Ket ti Apo bendisyonan na tayo ti adadupay. Saan lang kakabsat? Nga pa nakabendisyon, itarigagay tayo. Haan lang nga dagiti na materyalan na banbanag. Ti bendisyon. Ngam di ragsak tayo, tal na tayo nga itud ti Diyos.
Diyay panagbiag tayo nga agserbe kin kuana, nga daan ti panakapnag. Wan yakit din kakabsat kin gagayam. Tiragsak kakabsat, saan nga mangipakita? Okay. Haan nga babaan ti kadakal, ti pagtaingan mo no balay. Saan nga ti kalawa? Ti makunkun nga kupikupon tayo, adaga akinabaknang. Saan lang nga ti kaadu ti pirak kakabsat? Ti mangted ti ragsak. Ngam di ragsak, ti panagserbi tayo ti Apo. Amang ted kada tayo, ti dakkel apa nakabendisyon, nang nangruna di kararwa tayo, ngagserbi kini Apo Dios. Daytoy kakabsat, iso di makunkuna nga, saan nga mayibkas aragsak, nga ited ti Espiritu Santo, madaydayaw ti Apo. Isot gapo na kakabsat kini kayam, kas maysa nga asin dito'y daga. Ngayon kabil ni Apo Isos. Inkabil na tayo ti Apo. Akas maysa nga silaw, kas maysa nga asin. Tapno ti kasta. Niya. Agtuloy tayo kuma. Ngagserbay ket di tay maupay. Kakabsat kini kayam, daytoy a ministry. Iyag na kuma kada kayo akan kanayon, ti encouragement, panakapabilag, panakapapigsa tayo. Ngagtultuloy ngagserbe saan tayo nga maupay. Maulit-ulit nga ibagbagak kakabsat. Iti daytoy a ministry. Nga sapay kumata makatulong kada tayo amang encourage. Sa dinuman tayo nyo, da kayo akakabsat nga da dita abroad. For 15 years, nga da kami kinimisis ko, ijay England, kakabsat. Tiragsak ti panagserbay, nga sakbay nga napan kami ijay, kakabsat. Tiragsak ti panagserbay, awan nga pulos ti makaartap. Isot gapo na kakabsat kini kagayam, nga ti panagserbay tayo iti Apo. Hantayo kumanga pulos nga isuksukat. Hantayo nga ipalubos amay dep dagiti silaw tayo. Ti silaw, di koneksyon tayo iti Apo. Hanyo nga ipalubos, nga madisconnect kayo. Tano, madisconnect kayo iti Apo. Maidep dagiti silsilaw yo. Iso nga imintinar tayo ti panagkarkararag. Imintinar tayo ti panagdengeg kadagiti sao ti Apo. Panagbasa kadagiti sao na. Panagdengeg kadagiti kastoy a programa. Amang ted kada tayo ti encouragement ngagserbay. Tapno ti kasta dagiti silsilaw tayo, kintiap gad tayo, nya tiraman tayo ngagserbay, saan ko mga mapukaw, ti anag tayo, ngagserbay kenkwana. Madaydayaw ni Apo Dios, ket daytoy ti mensahe ti biag, sapay ko makakabsat kin kayem, tanakaited manin ka na kayo, tipigsa tayo. Ket sapay ko mati Apo da kayo nga kakadwamin ministro, da kayo nga members ti church. Into no bigat mapan kayo kadagiti church nga nakaikam kami nga niyo. Hanyo nga kitkitain dagijay nga pagkurkurangan ti tunggal maysa. Pampanunutan niyo ngay nayaban na tayo ti Dios. Ti Dios iso tinangayab kada tayo. Saan nga tao? Isot gapo na nga tikitaan tayo kan kanayon, ti panagserbi tayo. Ti Apo iso nga nangayab kada tayo. Agtuloy tayo nga agserbay. Nyaman ang makita tayo a pagkurangan. Pampanunutan niyo nga tao tayo amin nga dapagkurangan na. Nga magyaman tayo tada Dios. Nga iso nga tumultulong kada tayo. Tapno makabalin tayo latang agserbay ko na. God bless us all. Ket ni Apo Dios, tulungan na tayo amin. Madaydayaw, tinapatag, anagan iti Apo. Praise God. Praise the name of Marami din nakad-u Apo, praise God. Marami din na kadu Apo. Yes, praise God. Kasmaya
lubong tinakemo kasikat ng ten ito'y tiyag ko si Oraya di kayat mo. Yes, praise. Agraem aki isang wanang kasasaan ko imatangan basbasul ko kan tiugasan tapno dumanda lusay tuibyan siksik kalati undas apu amang tenata na apuso makaagasti na sakit ko in manggunasti dadigit ko pagbalinen na daytoy kumat kararag tayo apo anatulnunga adipen mo Espiritu ti item kanya ketagi kwae kaday dayta apo ti kararagmi apo ti daytoy nga oras. Isu dayjay aramiden na kami kumaapo nga natulnog nga adipon mo. Dawaten mi apo nga bendisyonam ti tunggal may sa apo iti daytoy nga oras. Kadagiti amin apo nga viewers tintiro nga paset daytoy nga lubong. Dawaten mi apo Dios nga aramiden na kami apo akas ti pannakabalin mo. Dayjay pagayatam apo Dios isukuma ti maaramin. Ikararag mi apo Dios dagijay apo nga isuda nga agladladingit apo. Dawaten mi apo Dios apapigsaem ket liwliwem kadi apo ida. Dagiti Javier family apo Dios nga iso nga nagpasina apo dayjay ayatenda nga ama. Nempatyen mi amami nga nasantuan apo nga dan apo Dios dita apo pagariam sa dilangit amami nga nasantuan. Tapno inawat nan apo ni manunginti, ti makonko na nga inana apo kinsagot iti biyag. Bendisyonan na kami apo Dios nga dapay lang anabati apo di tirabaw ti daga. Tulungan na kami apo Dios ti panakipagnami apo kenka. Dawaten mi apo nga agasam dagijay a masaksakit. Dagijay nga marereribukan ti biyag. Dagijay apo Dios nga pampamilya apo nga daan kadagiti problema. At daan apo Dios ti saan nga panagkikinawatan. Dagiti relasyon apo dagiti anak, dagiti pampamilya agkakabsat, dagiti relasyon dagiti agasawa apo, dagiti relasyon apo ti uneg ti church o God. Dawaten mi apo Dios kinka nga sikakadi ti mang bendisyon. Ited mo tital na apo. Tital na nga na Diyosan. Bendisyonan met amami nga nasantuan apo. Ti panagbalin mi akas may sa apo nga silaw apo di tirabaw ti daga.
silaw anay spirituan, nga saan ko mga maidep dagiti silaw mi Apo. Kastamit amami nga nasantuan Apo, tiraman mi nga agserbe, saan mi ko mga mapukaw Apo, dagiti anag mi ti panagserbi mi kin ka mami nga nasantuan, nga magtalinaid kami kuma Apo Dios, nga tiraman Apo Dios, anak Kristyanuan, adda kumakada kami Apo, ti bilag ti Espiritu Santo. Agyaman kami ti gundaway ti panagserbe kin panagministro. Dawaten mi Apo Dios nga dagiti amin Apo Dios akakabsat Apo dagiti sanpay nga naisalakan mo ida. Dagijay nga nagkapoy Apo naglikod ti panagserbe Apo agsublida kuma. Sakbay amaladaw ti amin. May subli kuma dagiti ragsak Apo pigsa ti panagserbe. No adday may ti panagkapoy. Bendisyonamet dagiti amin nga churches. Pulutam dagiti amin nga papastor Apo ngagministro inton bigat. Agyaman kami Apo ken kaket iday dayaw da kapo iti day ti nga oras ngin gana ti agnanayon. Amen and amen. Praise the name of the Lord. Agyaman kami ti gundaway ti panagministro ken panagserbe. At to'y ti kapsat kin gayem yo Pastor and Mrs. Dumalis. Tapno ti kasta iyagmi kada kayo tinaimbag amalim tayo amin. Waday dayaw ti Apo. Praise God. So, next Saturday again, nagkikita tayo manan, praise God, mga 4 to 5 p.m. Praise the name of the Lord. Jesus is my Savior. Hallelujah. Jesus is my Savior, I shall not be moved. Jesus is my Savior, I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. Jesus is my healer. I shall not be moved. Jesus is my healer. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. Bye-bye. Bye-bye. Praise God. See you again. Bye. God bless. Praise the name of the Lord. Amen. God.